Наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев. Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республика тытса пыракан социаллӑ экономика аталану политикине тишкерме вырӑнти пуҫлӑхсене тата министрсене Куславкка районне пухрӗ. Малтанах хӑнасем ял хуҫалӑхӗнчи, вӗрентӳ тытӑмӗнчи тата промышленноҫри лару-тӑрупа паллашрӗҫ. Хӑяр, купӑста, ҫӗрулми, кишӗр тата ытти пахча ҫимӗҫ лаптӑкӗсем Василий Семеновӑн фермер хресчен хуҫалӑхӗнче ҫултан-ҫул ӳссе пыраҫҫӗ. Анчах ҫут ҫанталӑк тепӗр чухне хӑйӗн кӑра ҫиллине кӑтарткалани те пулкалать. Ҫавӑнпа кӗтменлӗхсем пур, палӑртать хресчен. Кӑҫал та акӑ хӑяр лаптӑкӗн чылай пайне пӑр ҫапнӑ, ҫапах тухӑҫ пур. Ҫуллахи вӑхӑтра хуҫалӑхра ытларах шкул ачисем ӗҫлеҫҫӗ. Василий Николаевич пытармасть, ӗҫӗн ӑнӑҫлӑхӗ нумай чухне ют ҫӗршывсенче пулса курнӑ хыҫҫӑн пухӑннӑ паха опытран килет. Вӑл уйрӑмах хӑйӗн патӗнче нимӗҫсен технологийӗпе анлӑн усӑ курма тӑрӑшать. Выртса хӑяр пуҫтарассине те вӑл Германирен илсе килнӗ. Анасем ытла пирӗн анасем пӗчӗкленсе ҫеҫ. Кехмеҫме питӗ йывӑр. Халь, конечно, мӗншӗн Подмосковье карӑмӑр. Медицинского тӑваҫҫӗ дренаж питӗ вӑйлӑ. Алӑпа тумалли ӗҫрен пӗчӗккӗн хальхи технологи ҫине куҫса пымаллине пытармасть республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та. Ҫӗнӗ меслетсене пурнӑҫа кӗртсе пырсан ҫеҫ аталанма пулӗ тет вӑл. Эпӗ ӑна пӗлетӗп. 10 ҫул каялла мӗнле условисенче вӑл ӗҫленӗ, 5 ҫул каялла мӗнле условисенче ӗҫленӗ. Хальхи условисене танлаштарсассӑн, танлаштарма йывӑр. Ҫӗнӗ услови. Ку илес пулсассӑн Европӑри фермерсем мӗнле технологипе ӗҫлеҫҫӗ, ҫав технологисене усӑ курса кунта паян ӗҫлесе пыраҫҫӗ вӗсем. Уйран пуҫлӑхсем Тӗрлемесри пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкула куҫрӗҫ. Ӑна йӗркене кӗртмешкӗн юлашки ҫулсенче пӗр миллион тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Унпала халь ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хӗрӳ хатӗрленеҫҫӗ. Урайсене, стенасене сӑрӑпа тата ытти меслетпе хитре сӑн кӗртме тытӑннӑ. Ҫавӑн пекех сӗтел-пукан, вӗрентӳре кирлӗ тӗрлӗ оборудовани туяннӑ. Михаил Игнатьев ялти ҫамрӑксене ытларах спорта явӑҫтарма сӗнчӗ. Ӑна валли шкулта пур майсем те пур. Паян шкулта виҫҫӗре яхӑн ача вӗренет. Кӑҫал вӗрентӳ учрежденийӗ тата 25 шӑпӑрлан валли хӑйӗн алӑкне уҫӗ. Куславккари автофургон предприяти тавра юлашки ҫулсенче чылай сас-хура ҫӳренӗ. Организаци пӗтсе ларас патне те ҫитнӗ. Ӗҫ укҫи те вӑхӑтра тӳлеймен пулнӑ. Паян лару-тӑру йӗркеллӗ, палӑртаҫҫӗ ертӳҫӗсем. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем те хушӑнаҫҫӗ. Предприятин паянхи куна тӗрлӗ ҫӗртен саккассем пур. Раҫҫейӗн Оборона министерстви валли те ятарлӑ фургонсем кӑлараҫҫӗ. Михаил Игнатьева комбинатра ҫамрӑксем ӗҫлени уйрӑмах хавхалантарчӗ. Ӗҫлекенсен пӑшӑрхантаракан ыйтӑвӗсем ҫине хуравласа малаллахи канашлу Куславкка район администрацийӗн ҫуртне куҫрӗ. Ӑна Михаил Игнатьев министрсемпе, ытти пуҫлӑхсемпе ирттерчӗ. Тӗп ыйту – социаллӑ политика, Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗсене пурнӑҫа кӗртсе пырасси тата ытти те. Алексей Иванов, Андрей Спиридонов, Республика. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑр вӑхӑтра та йӗркеллӗ пуҫлантӑр тесен мӗн тумалла? Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх парӑмӗсене мӗнле татмалла? Ҫак ыйтусем тавра калаҫрӗҫ те паян Ҫӗрпӳ районӗнче иртнӗ канашлура. Ӑна Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин ертсе пычӗ. Чӑваш Республикин ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхне 300 котельнӑй, ӑшӑпа тивӗҫтерекен 65 тӗп пункт, 900 ҫухрӑм пӑрӑх кӗрет. Анчах та хуҫалӑх инфраструктури 63% таран кивелнӗ. Вӗсене май ҫитнӗ таран юсамалла е ҫӗнетмелле. Ӑшӑ вӑхӑтра кайтӑр тесен 480 миллион тенкӗ укҫа кирлӗ. Паянхи куна республикӑн коммуналлӑ хуҫалӑхӗ хутса ӑшӑтмалли тапхӑра 30% ҫеҫ хатӗр. Юсав ӗҫӗсене кӑҫалхи сентябрӗн вунпиллӗкмӗшӗччен вӗҫлеме палӑртнӑ. Муниципалитетсен ҫурт-йӗрпе хваттерсенче июлӗн пӗрремӗшӗччен энергоресурссен шута илекен приборсем вырнаҫтармалла пулнӑ. Анчах та ку ӗҫ вӗҫленмен-ха. Чӑваш Республикин строительство министрӗ Олег Марков пурне те октябрӗн пӗрремӗшӗнчен хутса ӑшӑтмалли тапхӑра пуҫӑнмалли пирки аса илтерчӗ. Кӑҫал пире ӑшӑ памашкӑн ытти ҫулхисенчен икӗ эрне маларах тытӑнӗҫ. Унсӑр пуҫне республикӑра нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Ҫавна май пурӑнма юрӑхсӑр кил-ҫуртран ҫынсене куҫарӗҫ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫа кӗртмешкӗн 140 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Влаҫ тытӑмӗнче вӑй хуракансене ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх парӑмӗсем канӑҫсӑрлантараҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра республика бюджечӗпе усӑ курса ӗҫ-пуҫа йӗркелесе яма тӑрӑшаҫҫӗ. Ӑна валли 10 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Паянхи куна парӑм виҫи 17% чакнӑ пулин те тӳлемелли чылай-ха. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев. Самани халӗ ҫавнашкал. Патшалӑх умӗнче парӑма кӗрсен чикӗ леш енне канма та, ӗҫпе те кайса тухса каяймӑн. Суд приставӗсем ҫывӑрмаҫҫӗ. Саккунсене уяман ҫынсен ҫулне ним мар пӳлсе хума пултараҫҫӗ. Республика тӗп хулин аэропортӗнчен самолетсем ют ҫӗршывсене вӗҫме тытӑннӑранпа кунта погранслужба тӗрӗслевӗ ӗҫлет. Федерацин вӑйра тӑракан тивӗҫлӗ саккунӗсем патшалӑх умӗнче парӑма кӗрсе кайнӑ ҫынсене чикӗ леш енне кайма чарнӑран вӗсем суд приставӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ, парӑмҫӑсене тӳрех каялла ҫавӑраҫҫӗ. Тӗп хуламӑрта пурӑнакан пӗр арҫынпа та ҫаплах пулса тухма пултарнӑ. Ҫул-йӗр правилисене сӗмсӗррӗн пӑсма юратаканскерӗн тӳлесе татман штрафӗсем самаях пухӑнса кайнӑ. Кӑҫал утӑ уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Шупашкарта Мускав районӗнче пурӑнакан ҫын хӑйӗн мӗнпур парӑмӗсене Анталине канма тухса кайиччен тӳлесе татнӑ. Ҫак ҫыннӑн ҫул ҫӳрев правилисене питӗ нумай пӑснӑ. Анчах та вӗсене вӑл тӳлесе татма васкаман. Унӑн суд приставӗсен федераци служби управленийӗ умӗнче 13 пин тенкӗлӗх 12 штраф пулнӑ. Хӑйӗн штрафӗсем пирки вӑл питӗ лайӑх пӗлнӗ. Антальни тухса кайиччен вӑл хӑйӗн мӗнпур штрафӗсене парма юлас мар тесе пурне те тӳлесе татнӑ. Юрать ҫынни анкаруллӑскер пулнӑ та йӑнӑша вӑхӑтра тӳрлетнӗ. Унсӑрӑн тинӗс хӗрринче хӗртӗнсе выртасси пирки манма тиветчӗ унӑн. Игорь Поручиков, Андрей Шоклев, Республика. Кӑҫалхи ҫур ҫулта Чӑваш Енри колонисенче юсанакан 4350 ҫынна тӳлевлӗ ӗҫе явӑҫтарнӑ. Вӗсем тӗрлӗ производствӑра ял хуҫалӑхӗнче вӑй хураҫҫӗ. Айӑплава пурнӑҫа кӗртекен федераци службин Чӑваш Енри управленийӗнче кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫула пӗтӗмлетрӗҫ, малашнехи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Чи малтанах айӑплава пурнӑҫа кӗртекен службӑн Чӑваш Енри управленийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Нецкин ӗҫре палӑрнисене сумлӑ наградӑсем парса чысларӗ. Кунта тӑрӑшакансен ӗҫ-хӗлне пысӑка хурса хакларӗ. Преступлени шутне пӗтӗмӗшле илсен чакарма май килнине палӑртрӗ. Каярахпа пӗрремӗш ҫур ҫула сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫал право йӗркине тытса тӑракансем пулӑшнипе колонисемпе тӗрмесенче 99 преступление тупса палӑртнӑ. 285 пин тенкӗ укҫа, 670 литр ытла эрех-сӑра, наркотиксемпе пуҫа анратакан ытти им-ҫама туртса илнӗ. Тӗрме таврашне илсе кӗме юраман 73 япала тупнӑ. Ҫавӑншӑн 52 ҫынна административлӑ явап тыттарнӑ, пӗр уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Телее, кӑҫал хальлӗхе тӗрмерен тарни, пушар тухни, хӑй ҫине алӑ хуни тӗслӗх пулман. Ку, паллах, ӗҫе пӗлсе йӗркеленипе ҫыхӑннине палӑртрӗҫ. Пӗтӗмпе управленире 141 караул ҫирӗплетнӗ. Ҫавӑн пекех кӑҫал май уйӑхӗнче ГЛОНАССпа ҫӳрекен автомашина кӳрсе килнӗ. Кӑҫалхи ҫур ҫулта колонире юсанакан 4350 ҫынна тӳлевлӗ ӗҫе явӑҫтарнӑ. Вӗсем тӗрлӗ производствӑра, ял хуҫалӑхӗнче вӑй хураҫҫӗ. Айӑплава пурнӑҫа кӗртекен службӑн Чӑваш Енри управленийӗнче ӗҫлекенсене Ҫӗнӗ Шупашкарти вӗрентӳ центрне хупни пӑшӑрхантарать. Малтан кунта 46-мӗш ача сачӗ вырнаҫнӑ пулнӑ. Халӗ Чӑваш Республикин шкул умӗнхи вӗрентӳ тытӑмне аталантарас программӑпа килӗшӳллӗн ӑна каялла тавӑрса параҫҫӗ иккен. Апла вӗренӳ центрӗ валли ҫӗнӗ ҫурт кирлӗ пулать. Чӑваш Республикин общество сӑнавӗн комиссийӗн председателӗ Петр Айвенов шучӗпе ҫӗнӗ тӗрмесем тума вӑхӑт ҫитнӗ. Мӗнле унта отрядсемччӗ, то есть пирӗн тӗрмесенче кӗме ҫук, макӑрмасӑр тухма ҫукчӗ. Ахаль ҫав отрядсенчех ӗнтӗ питӗ лайӑх усемпе танлаштарсан ӗнтӗ пӗтӗм шап-шур мӗн постелӗсем, ну, хӑйсене пӑхма та лайӑх. Нумай ентешсене ӗнтӗ вырӑн ҫитмест, ҫавӑнпа ӗнтӗ урӑх субъектсене куҫараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ҫав ине, то есть мӑтӑма юрамасть. Хамӑр ентешсене хамӑр патӑртах хӑвармалла ӗнтӗ. Если хӑварма май ҫук пулсан ӗнтӗ, ну, наверное, пӑртак тӗрмесене пысӑклатма пулать. Ҫавӑн пекех паянхи ларура ҫитес ҫур ҫулхи плана та пӑхса тухрӗҫ. Колонисенче йӗркелӗхе ҫирӗплетмешкӗн малалла та саккунсене пӑхӑнса тивӗҫсене пурнӑҫламашкӑн ҫӗнӗ тӗллевсем лартрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов. Республикӑра патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытмалли хушма тапхӑр вӗҫленнӗ. Июлӗн саккӑрмӗшӗнче пуҫланнӑскере иртнӗ ҫулсенче шкул, училище, техникум вӗренсе пӗтернӗскерсем, ют патшалӑхри вӗрентӳ заведенийӗсенче пӗлӳ илнӗ ҫынсем тата шута илме тивӗҫлӗ сӑлтава пула экзамена пыман шкул ачисем хутшӑннӑ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытмалли хушма тапхӑра пирӗн республикӑран 526 ҫын хутшӑннӑ. Малтан вара виҫҫӗрӗн заявлени ҫырнӑ пулнӑ. Экзаменсене Шупашкарта икӗ пунктра йышӑннӑ. Педагогика училищинче тата строительствӑпа хула хуҫалӑх техникумӗнче. Чи малтан вырӑс чӗлхипе, химипе тата историпе пӗлӳ шайне тӗрӗсленӗ. Ҫак предметсемпе тытнӑ экзамен хаклавӗсем аслӑ шкулсен йышӑну комиссийӗсене те ҫитнӗ ӗнтӗ. Паян математикӑпа, географипе тата акӑлчан чӗлхипе панӑ экзаменсене мӗнле тытнипе паллашма май пулнӑ. Вӗрентӳ министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, енчен те тӗрӗслев хаклавӗсемпе килӗшменнисем тупӑнсан вӗсен тивӗҫлӗ заявлени ҫырса 2 кун хушшинче Шупашкарти Олимп резервӗсем хатӗрлекен техникума ҫак адреспа пымалла. Шкул тӑкӑрлӑкӗ виҫҫӗмӗш ҫурт тӑххӑртан тытӑнса 16 сехетчен йышӑнаҫҫӗ. Игорь Поручиков, Зоя Яковлева, Республика. Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗ Мексикӑра пуҫланнӑ тӗнче фольклорӗн тӑваттӑмӗш фестивальне хутшӑнать. Ҫак чыса республикӑри ятлӑ-сумлӑ коллектив пирӗн халӑх пултарулӑхне тӗнче шайне ҫӗклеме пултарнӑшӑн тивӗҫнӗ. Чӑваш халӑхӗ мӗн авалтан юрӑпа тата ташӑпа туслӑ пулнӑ. Ал ӗҫӗ тунӑ вӑхӑтра, улахра тата праҫниксенче юрӑсӑр пӗр ӗҫ те иртмен. Юрӑ-ташӑ кӑмӑла ҫеҫ мар пурӑнма вӑй-хӑват парать тенӗ пирӗн ватӑсем. Июлӗн 16-мӗшӗнчен тытӑнса 26-мӗшченех Мексикӑра «Тӗнче тымарӗ» ятпа фольклор искусствин тӑваттӑмӗш фестивалӗ иртет. Июлӗн 27-мӗшчен пуҫласа августӑн 5-мӗшӗччен вара халӑхсен хушшинчи Сан-Педро Актапан фестивальне ирттереҫҫӗ. Мехикӑн истори центрӗнче тӑван республика чысне Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗ хӳтӗлет. Фестиваль ертӳҫисем тӗрлӗ мероприяти йӗркеленӗ, дефиле, конференцисем, истори вырӑнӗсене курса ҫӳресси. Ҫакна пӗтӗмпех тӗнчери халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетес енӗпе тунӑ. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ Раҫҫейре тата чикӗ леш енче палӑрнӑ чаплӑ коллектив. Республикӑн Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх преми лауреачӗ ятне те илнӗ. Ҫак пултаруллӑ коллектив йӗркеленни 80 ҫул ӗнтӗ. Ҫак вӑхӑтра ансамбль ламран лама куҫакан йӑла-йӗркене, чӑваш халӑхӗн ӑс-хакӑлпа шухӑш-кӑмӑлне, ӗҫченлӗхне кӑтартма та ӑста вӗренсе ҫитнӗ. Юлашки ҫулсенче ансамбль ытларах чикӗ леш енчи уйрӑмах ӑнӑҫлӑ гастрольсем ирттерет. Чӑваш халӑхне тата искусствине Европӑри ҫӗршывсем питӗ юратаҫҫӗ, пирӗн ансамбле яланах хапӑл тӑваҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Ҫулла театрсемшӗн канупа гастроль вӑхӑчӗ. Ҫавна уямасӑр Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫӗнӗ спектакль кӑлармашкӑн хал ҫитернӗ. Ҫак самантра сцена ҫинче Иван Стаднюк драматург пьеси тӑрӑх лартнӑ «Юратупа кавӑн» спектакль премьери пырать. Ҫутӑ та илемлӗ сцена, хаваслӑ та кӑмӑллӑ артистсем театрти лару-тӑрӑва темӗнле ӑшӑлӑх парнелеҫҫӗ. Чунран тухакан ӑшӑ вӑл. Юратупа кавӑн спектакль режиссерӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Валерий Карпов, художникӗ, СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев. Паянхи куракан питӗ-мӗн камитсем курасшӑн. Те пурнӑҫ йывӑрлӑхӗ ӑна ҫавӑн пек пусарать. Паллах ӗнтӗ эпир те ун кӑмӑлне тупатпӑр. Ҫапах та эпир драмӑсем те лартатпӑр, классика та, комеди те. Халӗ акӑ пирӗн сцена ҫине тухать пӗр ҫӗнӗ спектакль «Юратупа кавӑн» музыкӑллӑ, ташӑллӑ. Пӗтӗмпех кунта ҫамрӑксем выляҫҫӗ. Куракансене йыхравлатӑп, килсе курӑр. Халӗ пӗр ӗнтӗ пӗрре ҫеҫ вылятпӑр-ха. Кӗркунне вара тӑтӑшах выляма пуҫлӑпӑр. Пьесӑри ӗҫсем совет самани вӑхӑтӗнче утмӑлмӗш ҫулсенче Украинӑра пулса иртеҫҫӗ. Тӗп герой ҫар аттине тӑхӑнма хатӗрленекен Макҫӑм. Алла повестка илнӗ ӗнтӗ вӑл. Вӗҫкӗн тата шӳтлеме юратаканскере ҫара каясси пӗрре те кулянтармасть. Юратнӑ хӗрӗ Маруҫ хӑйне кӗтсе илессе вӑл чунтан шанать. 120 трубаллӑ оркестр кӗрлет. Ҫӗре чаплӑ форма, ракетӑсем, танксем. Хам пултарулӑха кӑтартатӑпах салтак пулса. Хӑй ҫук чухне ҫак пике савни тупса ан ятӑр тесе вӗҫкӗн Макҫӑмна кавӑн лартма хушать. Ҫакӑн пек йӗрке Украинӑра йӑлана кӗнӗ имӗш. Пахчара кавӑн хӗре килӗшме килесрен евчӗ ярасран упрать иккен. Ялта вара кӗтмен пӑтӑрмах ҫӗкленет. Комедире вылякан артистсенчен кашниех хӑйӗн ролӗпе куракана тыткӑнлама тӑрӑшать. Колхоз председательне вылякан Петр Садовников вара пире хӑйӗн шухӑш-кӑмӑлне уҫса пачӗ. Ман шутпа, куракансем тӗлӗнеҫҫӗ пуль тетӗп, мӗншӗн тесен интереслӗ юрӑсем, интереслӗ ташӑсем куракансем валли пулаҫҫӗ. Ман шутпа, питӗ ӑнӑҫлӑ камит пулса тухрӗ тесе шутлатӑп. Хамӑн сӑнар пирки калас пулсассӑн, эп кун пек сӑнарсем пӗрре те выляман. Хуҫалӑх председателӗсене мана та питӗ интереслӗ пулчӗ ӗҫлемешкӗн. Комедири тӗп герой хӑйӗн тавҫӑрулӑхӗпе сатурлӑхне пула кӗҫӗн сержант пакунне ҫакса часах тӑван яла таврӑнать. Ӑна вара кунта Маруҫ качча каять текен хурлӑхлӑ хыпар кӗтет. Пӗтӗмпех уҫса парар мар-ха, хӑвӑр кайса курӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр.